Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi bahasa Madura tentang kata kerja pasif, yaitu kata kerja yang diawali di kalau di bahasa Indonesia. Masih dalam bahasa kasar atau enjâ' iyâ. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Oke, mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopot è pangocabhân sareng tolèsan. Diangkat, èangka', èangka'. Mejanya diangkat dua orang. Mèjâna èangka' du orèng. Mèjâna èangka' du orèng. Dibawa, èghibâ, èghibâ. Bukunya dibawa siapa? Bukuna èghibâ sapa? Bukuna èghibâ sapa? Ditunggu, èdhântè', èdhântè'. Ayo cepat, ditunggu temannya. Ayo dhuliyân, èdhântè' kancana. Ayo dhuliyân, èdhântè' kancana. Diangkut, èangko', èangko'. Barang-barangnya diangkut mobil. Rèng-bhârângnga èangko' mobil. Rèng-bhârângnga èangko' mobil. Dibuka, èbukka', èbukka'. Tokonya dibuka kapan? Tokona èbukka' bilâ? Tokona èbukka' bilâ? Ditutup, ètotop, ètotop. Lubangnya ditutup siapa? Lobângnga ètotop sapa? Lobângnga ètotop sapa? Dibagi, èbâgi, èbâgi. Uangnya sudah dibagi-bagi kemarin. Pèssèna marè èghi-bâghi bâri'. Pèssèna marè èghi-bâghi bâri'. Dibeli, èbelli, èbelli. Burungnya dibeli siapa? Mano'na èbelli sapa? Mano'na èbelli sapa? Dijual, èjhuwâl, èjhuwâl. Kapan rumahmu dijual? Bilâ romana bâ'na èjhuwâl? Bilâ romana bâ'na èjhuwâl? Diberi, èberri', èberri'. Aku diberi mangga 2 kilo. Sèngko' èberri' pao 2 kilo. Sèngko' èberri' pao 2 kilo. Dipakai, èangghuy, èangghuy. Topinya Adi dipakai adiknya. Koccana Adi èangghuy alè'na. Koccana Adi èangghuy alè'na. Dibangun, èbângon, èbângon. Rumahnya baru selesai dibangun kemarin. Romana ghi' buru marè èbângon bâri'. Romana ghi' buru marè èbângon bâri'. Dipinjam, èènjhâm, èènjhâm. Bolaku dipinjam anak-anak itu. Tang ebbal èènjhâm na'-kana' arowa. Tang ebbal èènjhâm na'-kana' arowa. Diambil, èkala', èkala'. Nanti bisa diambil pulang sekolah. Dhâggi' bisa èkala' molèna sakola. Dhâggi' bisa èkala' molèna sakola. Dibersihkan, èbersè'è, èbersè'è. Sudah lama tidak dibersihkan. La abit ta' èbersè'è. La abit ta' èbersè'è. Dimarahi, èghighiri, èghighiri. Abdul dimarahi gurunya karena nakal. Abdul èghighiri ghuruna polana mellèng. Abdul èghighiri ghuruna polana mellèng. Digoreng, èghuring, èghuring. Ikannya digoreng ibu di dapur. Jhuko'na èghuring ebhu è dhâpor. Jhuko'na èghuring ebhu è dhâpor. Dimakan, èkakan, èkakan. Tikusnya dimakan kucing. Tèkossa èkakan kocèng. Tèkossa èkakan kocèng. Diminum, èènom, èènom. Airnya diminum siapa? Aèngnga èènom sapa? Aèngnga èènom sapa? Diterima, ètarèma, ètarèma. Barangnya diterima pemiliknya. Bhârângnga ètarèma sè andi'. Bhârângnga ètarèma sè andi'. Ditolak, ètolak, ètolak. Surat lamaranku ditolak perusahaan itu. Tang sorat lamaran ètolak perusahaan arowa. Tang sorat lamaran ètolak perusahaan arowa. Dipanggil, èolok, èolok. Dul, dipanggil Pak Adi. Dul, èolok Pak Adi. Dul, èolok Pak Adi. Disuruh, èsoro, èsoro. Aku disuruh beli garam di pasar. Sèngko' èsoro mellè bujâ è pasar. Sèngko' èsoro mellè bujâ è pasar. Dicubit, ètobi', ètobi'. Adik dicubit ibu. Alè' ètobi' embu'. Alè' ètobi' embu'. Digaruk, ègherru, ègherru. Jangan digaruk, nanti luka. Jhâ' gherru, dhâggi' loka. Jhâ' gherru, dhâggi' loka. Dipijat, èpèlèt, èpèlèt. Adik dipijat kakinya karena keseleo. Alè' èpèlèt sokona polana taplèco'. Alè' èpèlèt sokona polana taplèco'. Ditarik, ètarèk, ètarèk. Talinya ditarik sampai putus. Talèna ètarèk dhâghâ pegghâ'. Talèna ètarèk dhâghâ pegghâ'. Didorong, èsothok, èsothok. Motornya didorong karena mogok. Motorra èsothok polana mogok. Motorra èsothok polana mogok. Dimatikan, èpatè'è, èpatè'è. Semua lampu harus dimatikan. Kabbhi lampu kodhu patè'è. Kabbhi lampu kodhu patè'è. Dinyalakan, èodi'i, èodi'i. Mesinnya dinyalakan siapa? Messinna èodi'i sapa? Messinna èodi'i sapa? Ditambah, ètamba, ètamba. Silakan ditambah biar banyak. Yâ torè tamba malè bânnya'. Yâ torè tamba malè bânnya'. Dikurangi, èkorangè, èkorangè. Sembilan dikurangi tujuh berapa? Sanga' èkorangè pètto' bârâmpa? Sanga' èkorangè pètto' bârâmpa? Dibayari, èbhâjâri, èbhâjâri. Tiketnya dibayari bosku. Tikeddhâ èbhâjâri tang bos. Tikeddhâ Èbhâjâri tambos, disobek, èsebbit, èsebbit. Bukuku disobek adikku. Tang buku èsebbit tang alè'. Tang buku èsebbit tang alè'. Ditaruh, èsabâ', èsabâ'. Kursinya ditaruh di mana? Korsèna èsabâ' è kamma? Korsèna èsabâ' è kamma? Digulung, èghulung, èghulung. Tikarnya digulung semua. Tèkèrra èghulung kabbhi. Tèkèrra èghulung kabbhi. Diminta, èpènta, èpènta. Uangnya diminta sekarang juga. Pèssèna èpènta satèya kèya. Pèssèna èpènta satèya kèya. Dikembalikan, èpabâli, èpabâli. Bajuku belum dikembalikan dari dulu. Tang kalambhi ghi' ta' èpabâli dhâri lambâ'. Tang kalambhi ghi' ta' èpabâli dhâri lambâ'. Diperiksa, èparèksa, èparèksa. Masih diperiksa dokter. Ghi' èparèksa dokter. Ghi' èparèksa dokter. Dipukul, èpokol, èpokol. Budi menangis karena dipukul temannya. Budi nangès polana èpokol kancana. Budi nangès polana èpokol kancana. Oke, teman-teman, mator sakalangkong. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih.